muntendere. Lero ndiulula zinthu zobisika zimene ambiri ainu simukuziziwa, zimene aboma amapanga kapena akupanga chifukwa kuti amaona Amalawi ngati ndi zisiru. Boma la Malawi lidalengeza masiku apitawo kunena kuti ikhala likupanga mapasipoti ochuluka kwambiri, 15,000 passport per day. Ndipo izi ankanena zidali zoona chifukwa anali atagula machini amene anagula pa mtengo wopambanira 15 billion. Machini amenewa ndipo adafika m'Malawi muno kuzera ku bizinesi yawo imene ikuchokera ku State House. Chifukwa pajatu musayiwalire Amalawi kunena kuti ku State House ya lero iyi kuli mabizinesi a family. Ndipo pogwirisa ntchito family business, a State House yo anakagula machini opulintira mapasipoti, ndipo analidi ndi capacity. Pogulapo amauza kuti ali ndi capacity machiniyo ochita print mapasipoti 15,000 pasiku. Ndi chifukwa chake munaona akumalemba kunena kuti Chakwela deliver, Chakwela delivers, Chakwela delivers. Ankanena zoona chifukwa anali atagula machini kuchokera maiko akunja, kuchokera ku business ya ku family, kukapereka kuja kumachedwa ku immigration. Koma sana ziwe kunena kuti machiniwo apusisidwa, ngakhale anagula mtengo wodula opambana 15 billion. Mapasipoti amene akutulusidwawo anali ma A4. Ndipo ataona kuti zinthu zizativuta, mapasipoti sakutuluka, anapita kuja kumachedwa ku government print ndi kukaprintaso passport ija ikuoneka kuti yachikatoni ija. Ndipo soka ilo ataitenga passport ija kuti apite nayo akaonese akuluakulu, anapeza kuti opacity assurance inalibe, kapena QA, quality assurance inalibe. Komanso ija imachedwa kuti International Civil Aviation Organization standards inalibe, ikungotulusa zokuda zokhazokha. Ndi pamene anaona kuti anthu ifeyo tinaberedwa. Amalawi ziwani kunena kuti machini anabwera ali Malawi momuno. Ndi chifukwa chake boma la Chakwera limapanga matama kuti pakali panopa kupulinta mapasipoti kuyambika posachedwa pompano. Koma izi zinalephereka chifukwa chena kuti machiniwo amatulusa ma A4 type of passports, komanso analibe ma standards amene tikuwanenawa, amene amayenera kuti pa international pakhale kuti passport yo malinga ndi malamulo a civil aviation, komanso quality assurance kapena opacity assurance, akhale kuti passport kuchita meet those standards. Choncho Amalawi mukuyenera kudziwa kunena kuti boma litaona kunena kuti liyaluka makamaka pamene tikupita ku chisankho cha 2025, akonza plani ina motero kuti tikunena panopa onse amene munachita apply ma passports anu, mafomu anu atengedwa enawo mafomu a hard komanso enawo a soft. Tikunena panopa ndege yanyamuka zulo kupita kuja kumachedwa ku Sebia. Komatu anthu amene anyamuka sikuti ndi aku immigration iyayi. Tanenatu kunena kuti business imene ikuchokera nyumba mwa presidenti, ndipo akuyendesa zimene zini mwana wa presidenti. Wanyamuka zulo ndi anthu ena a MCP okwanira 4 amenenso muli akadaulo amene amaziwa za IT, ndipo atenga mafomu anu amene ma application forms wonse anyamula ulendo nawo kupita nawo ku Sebia. Ndege yanyamuka zulo pa Kamuzu International Airport chakumasana, pamene mwana wa presidenti ndi anthu okwanira 4, iye wa 5 amenenso sakugwira ntchito ku immigration, koma popeza iyi ndi family business, anyamuka kuti akapangise mapasipoti anu ku Sebia.
mwina ena nusimukumvesa sindikunena kuti Saudi Arabia yatu iya ndikuti ku Sebia ndikumene kwapita mwana wa president ndi anthu ake a MCP folo IT nkati amene amazitama kuti ati amene wandi IT ena mwa iwo ndi aja anali ku khoti kuperekera maumboni. Tikunena pano lero mene kukuchamu azifika ku Sebia kuti akapulinte mapasipoti ndicho linga kuti akabwera nawo kunoko azinama kunena kuti mapasipoti aja ayambidwa kuchitidwa printed. Koma the whole thing is machini amene anagula aboma la Malawi kuzera ku State House ku family business machini wo anali afeki amaanamiza ndipo akutulusa mapasipoti ama A4 ndi chifukwa chake atatamanga kutenga passport ja kukampasa president kunzuzu anapezeka kuti pakana lero passport jasana ichite lonchi ndipo pakuti tinaja mfulumira komanso tiyaluka padakali panopa ndithu anyamuka family business mogwirizana ndi anzawo MCP anyamuka kupita ku Sebia kumene akukachita print mapasipoti oti kubwera mapasipoti ankhani kuchokera ku Sebiako ndipo passport imodzi izagulisidwa ku immigration pa mtengo wa 2.5 million. Iyo ndi family business. Komano iniyo mukamapanga muzipereka ma 50,000 aja, ma 90 aja, ma 100 chakuti mukafuna express. Komano iwo akamagulisa president yo ndi mwanache akamagulisa ku ucheni ku immigration ko azigulisa passport imodzi 2.5 million. Ndi zimene tuzobisika zimene zili ku Malawi kuno ambiri simukuziwa. Ndipo ripoti lija limanena kuti ACB yasiriza ripoti loti kafukufuku wa immigration za mapasipoti muyembekezere kunenekora kuti mulandira ripoti la feki. Palibe ripoti limene mungalandirepo so credible. Pajatu ku Malawi kuno ndi ziko lodabwisa limene limakhala ni maripoti osiyana koma amakhala onsewo afeki. Amalawi muziwe kunena kuti mapasipoti yanu mulandira posachedwa pompano akangochoka ainyake a ziko lino aku State House ndi anthu awo a MCP amene achoka muziko muno kupita ku Sebia. Ndipo lero amene akufika ntchito yochita print mapasipoti kuzera ku mafomu anu amene munafira amene munalipira kale kuzera ku soft kumazo hard copy anyamula zonse zapita ku Sebia ndipo kumene kwa kukachita print mapassport ankhani amene abwere Malawi muno koma akamakupasani azikunamizani ngati aprinta kuja kumachedwa ku Lilongwe, aprinta ku Nzuzu, aprinta ku Blantyre, aprinta ku Mangochi, koma zonsezo zili zonama mapassport akuchoka ku Sebia. Ine ndine the DC mwana woopsa kwambiri. Diso langa linazumula ndipo linapita patali ndipo anthu anyamula zikwama zambirimbiri mene amanyamuka zulo ku family business yawo kupita kuja kumachedwa ku Sebia. Musayembekezere zabwino abale anga, ziko ilindira mamafia ndipo akonzeka kupusisa Amalawi monga mmene apusisira Amalawi kukaronga. Tinanena ife kunena kuti bungwe la meki lili compromised. Akachale ankaoneka ngati ndidolo nthawi yoyambirira koma ayi ndithu zisankho zija zinachita kuoneka kuti ati awine ndi MCP ndipo zimachita kuonekeratu kuti ati awine kumene kundi MCP ndipo congratulations chifukwa ndalama zanu zakuwinisani kukaronga. Koma ndithu tikapita pa ground tinati tinene chilungamo amene awina kumene kundi amene alepherawo. Koma tikapita kumbali ya chinyengo, kumbali ya ndalama imene zili zolesedwa malamulo, tikuchiteni congratulate MCP. Ndipo mukamapanga phokoso lanu muzipanga phokoso mukuziwa kuti ndalama zimene mwabera Amalawi ndi zimene zakuwinisani chifukwa zinkachita kuoneka mmavidiyo mukupereka ndalama ma 5,000 ma 2,000 kwa anthu ovota. Iyi congratulations barometadi yaonekadi kukaronga ndipo zofuna zanu zachitikadi ndipo kumene kodi bomba laliradi kukarongako. Koma ndikufuna ndikuuzeni ino a opposition mukapitirira kuyang'anira izi
siku lake ndi limeneli langati ili la 2025 pamene muzalire ndi kutuluka mamina. Muzandikumbukira ine chifukwa iniyo mukungokhala simukususa china chilichonse, ndiponso ndikukhulupirira kuti ngakhale ku khoti simupita kuti mukasume kuti anthu amene wawa amachita kuoneka akupereka ndalama, chifukwa malamulo a dziko lino kampeni yopereka ndalama inatha, ndipo ndi malamulo amene anakhazikitsidwa ndi nyumba ya parliament. Koma zodabwitsa zonena kuti ngakhale ameki atumiziridwa maaudio komanso mavidiyo amenewa palibe chimene apanga, ndipo muamva akuchita declare kuti awina ndi MCP. Mukapusa a opposition muzalira ndipo muzandikumbukira. Ine ndine Bon Kalinda, the DC, mwana wupya kwambiri, amene ena akumusakasaka kuti amuphe, akumusakasaka kuti ammange, koma Mulungu ndi wazisomo amatikondera. The DC.